أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا وسيد العالمين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Болажакъ, иншааллагь, бугюнгю ваъза бизге гелеген бу сыйлы ай, Ражаб айны гьакъында, иншааллагь. Билесиз, къардашлар, яшагъан, оьлмеген адам Аллагьу Таала бизге берген сююнч, бир янгурну йимик, шу инсанны гюнагьларын чаягъан, шу гьар айгъа гелип турмакъ, йылдан йыл гелип турмакъ, къардашлар. Ахырда, иншааллагь, оьлген заманда, китапланы ачгъан заманда, валлагь, 100 керен, яда буса нече йыл яшагъанда, 60 керен, 70 керен Ражаб айгъа етишген, шонча да керен тутгъан ораза. Масала, бир-бирине къошгъан заманда бираз къолай гёрюне. Амма болажакъ, къардашлар, 60 йыл, 70 йыл яшагъан, бир керен тутмагъан, яда бир ай тутгъан, яда буса аз тутгъан деп, Аллагьны алдына баргъан заманда уялма тюшежек, къардашлар. Онча бу сыйлы ай гелеген ай, бизге алдыбыздагъы ай сыйлы ай, инсанны гюнагьларындан аз-маз абурламакъ булан, къардашлар, гюнагьларындан чайылагъан ай. Биз чи неге абурламайыкъ, къардашлар? О Пайхаммар алдына, саллаллагьу алайгьи ва саллам алдына да, шу ай гелген заманда, Ражаб ай гелген заманда, Зулкъаъда, Зулгьижжа, Мугьаррам, уьчюсю бирче геле, сонг Ражаб ай айрыча геле, бир янгыз геле. Мугьаррам айлар шулар. Шуланы ичине гьатта, къардашлар, капирлер сама, дав юрютген капирлер сама, шу затлар да къоюп къойгъан барына. Неге десегиз, бу янгыз бизин Пайхаммардан башлап гелмеген. Бу гелген, къардашлар, Аллагьу Таала оьзю дюнья яратгъандан берли. بسم الله الرحمن الرحيم. Аллагь айта: «إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم». صدق الله العظيم. Гертиден, Аллагьу Таала яратгъан 12 ай, шу Аллагь оьзю яратгъан, дюньяны яратгъандан берли шулай геле шу. Шуланы дёртюсюн Аллагь этген, къардашлар, гьурум. Гьурум не маъна? Гьарам айлар ичинде дав этмеге, гьарам айлар ичинде зулму этмеге, гьюрметли айлар деп айтып этилген дёрт ай. О Аллагь яратгъандан берли. Ону учун, къардашлар, муну мусулманлардан къайрылар да, къардашлар, сыйлай гелген, къардашлар, бу Ражаб айны, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа, масала, бир явушагъан, бир дав этеген ерлер болгъан заманда, шу дёрт ай тюгюл эсе гелип болмай болгъан дей. Пайхаммар уьстюне гелип айта болгъан: «Я Расулаллагь, биз башгъа адамлар йимик бир сорав болгъанда гелип болмайбыз мунда. Масала, бу палан эки де къавум гьар заман дав этип тура. Бизге ёл ачыла шонда, гьарам айлар гелген заманда, Ражаб ай гелген заманда, Зулгьижжа, бу Зулкъаъда, да, Зулгьижжа, Мугьаррам, шу айлар гелген заманда бизге ачыла ёл. Дагъы ёкъса гелип болмайбыз, я Расулаллагь, бизге бираз къолай юрет», — деп. Расулуллагь алайгьиссалату вассалам олагъа халкъ жавап берген, сорав берген заманда бир соравгъа жавап бермей болгъан. Беш-алты соравгъа, 10-15 соравгъа жавап берип айта болгъан: «Ондагъылагъа да, гелип болмайлагъа да шуну айтарсыз», — деп айта болгъан дей. Неге тюгюл эсе, шу дав токътала болгъан, къардашлар. Пасатлыкъны токътатагъан айларда бу гелеген Ражаб ай. Ражаб ай, къардашлар, Аллагьу Таала сыйлы этген ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Салман Фарисиден айтгъан гьадиси бар: «إن في رجب يوما وليلة، من صام ذلك اليوم وقام تلك الليلة كان له من الأجر كمن صام مائة سنة وقامها». Пайхаммар айта алайгьиссалату вассалам, Ражаб ай неге сыйлы деп сорасагъыз, неге тюгюл эсе Ражаб айны ичинде бар бир гюн, Аллагьу Таала шо гюнню гьюрметине савлай айны уллу сыйлы этген. Масала, бир тухумдан бир устаз чыкъса, яда буса бир уллу алим, айтын алим чыкъса, шону тухумуна абур эте, къардашлар. Масала, Сайфулла Къадини тайпасы дей, масала, Абусупиян Акаевни тайпасы дей, Тетекъай Къадини, гьатта намаз этмей эсе де, шону тайпасы деп гьюрмет этиле, къардашлар. Гьатта намаз этмей эсе де. Тек, къардашлар, Аллагь янында оланы гьюрмети болмажакъ. Гьар ким оьзюню къабуруна ятып жавап бережек. Мен айтма сюегеним, бирев саялы инсан абурлу бола. Шо меселе, къардашлар, 27-нчи гечеси бар шу Ражаб айны ичинде. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге намазны Аллагь янына барып тюшген гюн шо. Шо гюнню гьюрметине ким шо гюн ораза тутса, ким шо гечесин юхламай йиберсе, 100 йыл ораза тутуп, 100 йыл гече юхламай этгендей йимик, шо мазаллы кепде шолай семиз савап язылагъан инсангъа. Пайхаммар айта дагъы да алайгьиссалату вассалам, ораза деп айтагъан зат инсангъа беклев, барыв. فإذا كان أحدكم صائما فلا يجهل، فإن امرأ شاتمه أو قاتله فليقل إني صائم. Эгер сиз ораза тутсагъыз, сюннет ораза болсун, борч ораза тюгюл болсун, башгъалар ёкъ, къардашлар. Верегиз, верегиз, билимсиз болмагъыз, авлия болмагъыз деген маъна. Ону маънасы недир? Эгер бирев гелип сизин эришсе, эгер сизин бирев гелип тутушма айланса, я мен оразаман, ярай буса къойсана деп айтып, шу сёзню уялмагъыз айтмагъа, ярай буса къойсана мени деп айтып, айрылыгъыз шу адамдан, къоюгъуз шону деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Неге тюгюл эсе инсан ораза тутуп, ибадатгъа, гьали нечикдир? Оразаны масъаласы, масъала намаз йимик, башгъа тюгюл. Сен, мен ният этдим намаз къылма фарз, Аллагьу акбар деп гиргендокъ, шу, масъала, 1 минут къаламысан, 2 минут къаламысан, масъала, намазны ичинде. Сен шу заманны ичинде Аллагьгъа алдында токътагъансан. Аллагьгъа сёйлейсен, мунажат этесен, ибадат ичиндесен, сен салам бергинчеге. Шо меселде инсан оразагъа ният этгендокъ эртен намазны алдында, маркача болгъанчагъа адам ибадатда. Сен оьзюнг юхласанг да ибадатдасан. Масъала, о якъгъа биревню къуллукъ саялы, онда-мунда барсанг да, бары да ибадатгъа гирип тура, къардашлар. Ону учун ибадат ичинде заманда адамгъа эришмек, гишини артындан сёйлемек, гюнагь иш этмек эрши, айрыча эрши бек. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «Сиз ораза тутугъуз, ораза тутгъан заманда вёрегиз вёре ялгъан сёз, вёрегиз вёре ялгъан, яман сёз, эрши сёзлер, яман сёзлер, шолардан сакълагъыз. Аллагь, — деп айтгъан, — сизин оразагъызгъа, ичинде яман сёз сёйлеген, гъыйбат, бугьтан сёйлеген, шо оразагъызгъа сизин Аллагьу Таала вообще гьажат тюгюл». Ону учун Аллагьу Таала, сизин Аллагьу Таала ач болажакъсыз ва сувсап болажакъсыз. Аллагь сизге савап язмажакъ, эгер оразаны да тутуп, оразаны гьюрметин сиз сакъламасагъыз. الصيام جنة من النار ما لم يحرقه. Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам, ораза болажакъ инсангъа барыв, беклев болажакъ, амма, къардашлар, оьзюню от якъмагъандан сонг. Я Расулуллагь, от нечик якъып бола деген заманда, ораза тутса адам, ялгъан сёйлесе, гъыйбат, бугьтан сёйлесе, шо адамны от биширежек деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ону учун инсан ибадатын, этеген ибадатын Аллагь учун этме тарыкъ ва мекенли этме тарыкъ, ибадат болма тарыкъ, къардашлар. Ону маънасы ёкъ чу, сен, масъала, ач болдунг, сувсап болдунг, огъар бир Аллагьдан савап болмаса, не маънасы бар ону? Пайхаммар айта, алайгьиссалату вассалам: «ليس الصيام من الأكل والشرب، ولكن الصيام من اللغو والرفث». Сиям деп айтгъан, айтса, маънасы затдыр, бир затдан сакъланмакъ деген маъна. Ораза саналмас деген, ашамай турса, масъала, сув ичмей тургъан учун ораза саналмас. Ораза саналажакъ, эгер олардан сонг бирдагъы лагъву сёзден, тарыкъ сёзден, ялгъандан сакъласа, онуки болажакъ оразасы деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны эки къатынгиши гелди деп айта. Булар экиси де ораза тутгъанбыз, тек сувсаплыкъ бизде елеп болмайбыз, сувсаплыкъ, ачлыкъ елеп болмайбыз. Бу айтгъан: «Не этгенсиз?» Бу айтгъан: «Не билейим, шулай яшав кюйде яшап турабыз», бу айтмай не этгенин. Булар айта: «Сиз алайса не этсегиз этгенсиздир сиз, булай сувсап болмай инсан», — деп айтды. «Къусугъуз», — деп айтды, экиси де къанталар, къан къусма башлады, эки де къатынгиши. Бу айтгъан: «Ялгъаныгъыз, гъыйбат, бугьтаныгъыз чыкъды муна. Шону учун да сизин сувсаплыгъыгъыз да ва ачлыгъыгъыз да чыдап болмайгъан». Ону учун да ораза тутмагъанда да ярамай гьарам сёйлеме, къардашлар, гишини артындан да ва гъыйбат, бугьтанны. Ораза тутгъанда чы Аллагьгъа багъып, Аллагьгъа ибадатгъа гирген заманда, маънасы, къуллукъ этип турасан биревге, къуллугъун да къоюп, бу якъгъа гьарамгъа гирдинг. Ону учун сакъ болма тарыкъ, къардашлар, гъыйбат, бугьтандан ораза тутгъан гьалда. Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадиси бар, къардашлар: «خمس يفطرن الصائم وينقضن الوضوء». Беш зат бардыр, шо адам оразасын пайдасыз этежек, пуч этежек. Дагъы да, къардашлар, инсанны намаз жувунмакълыгъын да пуч этежек. Намаз бар ону, амма пуч, нас, эрши этежек шону кюйде. Одан заты деп айтсагъыз, къардашлар, ялгъан, والنميمة, тилчилик, бугъар барып сагъа олай деп айтды, бугъар, мен огъар деп айтгъан эдим, сагъа сол булай деп айтып къойду. Экисини арасын эришдирмек, гъыйбат, ёкъ затны айтмакъ, оьзю инсан ёкъ заманда артындан сёйлемек, биревге, ят къатынгишиге шагьватындан къарамакъ, масала, бир керен къарадынг, танымадынг, гьа, къызардашынг тюгюл, бур башынгны башгъа якъгъа, гет. Мундан буса, къардашлар, шагьватындан къарамакъ, гёзден йыртылатмакъ, къардашлар, бу оразаны да ва намаз жувунмакъны да пуч этип, арты къала бир гене, дагъы бир зат да къалмай. واليمين الكاذب, и ялгъан ант. Антны, къардашлар, авзуна инсанны уьйретмеге ярамай. Гьар заман ант эте, ант эте. Инсан уьйренсе, чыкъгъангъа, сийгенге гьарт деп шо ялгъангъа чыгъа авзу. Ялгъан буса, гетимсе, башгъа тюгюл. Ону учун авзун антгъа уьйретме ярамай. Ораза тутгъан заманда ялгъан ант этсе инсан, оразасыны бир сураты къалажакъ, намаз жувунмакълыгъында да сураты къалажакъ, амма оьзюню бир багьасы къалмажакъ инсанны оразасында ва намазында. Жабир айта, къардашлар, Расулуллагьны бу асгьабаларындан бириси, Абдуллагьны уланы, ол айта, къардашлар, сен ораза тутгъан заманда сени къулакъларынг да ораза тутсун, сени гёзлеринг де ораза тутсун, сени тилинг де ораза тутсун ялгъандан ва гьарам затлардан. Гьарам затгъа къарама ярамай, гьарам затгъа тынглама ярамай, къардашлар, ва гьарам затны да сёйлемеге ярамай. Шо меселе гьарамгъа барма ярамай, гьарамгъа къолун узатма ярамай. ودع أذى الجار. Вёре-вёре сакъ бол, ораза тутгъанда ярамай, тутгъан чагъында. Ораза тутгъанда чы вообще ювукъ арасына гелме, сенден сени хоншунг инжинмесин деп айтгъан. Ону учун кёплер бар, сувун, масала, къыргъа чыгъара, я эки-уьч керен айтып да эришме сюймей, я этмесен шо ярай буса деп. Гьалиги заманда кёп ойтан этип къойсанг уьюнгде, къыргъа чыкъмай, толгъан заманда эки-уьч йылдан сордурдунг, гетди. Масала, бир керен айта, эки керен айта, эришмесе англамай, ону учун да шогъар да чыдагъыз, къардашлар. О кюйде кёп зат бар, масала, хоншу тавлар чыгъа, не билейим мен, кёп зат бар, къардашлар, хоншуну арасында, хоншуда яшагъан адам биле. Ону учун о хоншуну затына чыдамакъ, Аллагь савап язажакъ, амма инжитмей турмакъ чы, Аллагь огъар да уллу савап язажакъ. Ораза тутгъан заманда гьар заман инсан болсун وقارا وسكينة, парахат, сав-саламат, алгъасамасын сёзюнде, юрюшюнде, алгъасамай парахат турсун деп айта. ولا تجعل يوم صومك ويوم فطرك سواء. Вёре-вёре ораза тутгъан гюнюнгде, ораза тутмагъан гюнюнгде бир-биринден башгъа-башгъа болсун деп айта. Маънасы затдыр. Масала, ораза тутгъан заманда ораза тутмагъанда этеген затны вёре-вёре этме. Бакъ, ораза тутмагъанда не этесен? Ай, масала, телевизоргъа къарайсан, шашка ойнайсан, масала, шахмат ойнайсан, олар барысы да заман йибермек учун, амма бир уьйренмек учун ярата муна шариатда. Шашканы да и шахматны да. Амма булай заман йибереген, къарай, гьа, 2 сагьат бар гьали ораза ачма, давай заман йибереген. Ярамай зат, къардашлар. Ону учун зугьан тартып, ораза тутгъан заманда бир аз сама къыйналмаса, ораза тутгъан бир аз сама суву зат болмаса, адам гьап бойна акъча бермей чи. Аллагь да бир инче къыйналсанг, огъар да сабурлукъ этсенг, къыйналгъангъа бере, сабурлукъ этгенге бере, ораза тутгъангъа бере. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар гьадиси бар, нечеден-нече кёплер барды ораза тутгъан, оьзюню оразасындан биргине бир ачлыкъ да сувсап, дагъы зат ёкъ онда. Оразаны не гьюрматы ёкъ, не бир зат ёкъ. Биргине ачлыкъ, сувсап. Ахшам ачды, ач эди, ашады, битди, дагъы маънасы болмажакъ деп айтгъан. ورب قائم ليس له من قيام إلا السهر. Нече де кёпдюр гече ораза, тагьажжудлар турагъанлар. Оьзлени турмакълыгъындан, къардашлар, биргине бир талмакълыкъ бар, дагъы зат ёкъ. Неге десегиз, масала, тагьажжудну ким гёре? Гьатта сени къатынынг да гёрмей, яшларынг да, бирев де гёрмей ону. Сен де, Аллагь да. Ону айтмаса, бирев де билмей. Гьа, гелген заманда, бир йыл бола бир керен охуйманмы тагьажжудну? Бола чы, масала, гьар адам. Сонг ону сен гёрмесенг, о не болду ондан? О, машаллагь дежек, магъа битди. Бар затынг гетди. Ону учун этген затынг Аллагь биле, Аллагь учун этсенг. Амма халкъ учун этсенг, о адам юрегине чыдап болмай, бирев де билмей ону. Юрегинден чыгъарма тарыкъ, айтма тарыкъ ону. Аллагьу Таала, къардашлар, этеген ишин эгер бирев учун этсе, Аллагь лиллагь учун этмесе, Аллагь айтадыр деп Расулуллагь айта, къардашлар. أنا خير شريك. Мен ортакъчылыгъымда лап яхшысыман деп айтгъан. Мен яхшы ёлдашман сагъа деп айтады Аллагь. Амма ким мени къоюп башгъагъа ортакъчы этсе, масала, инсангъа эте, масала, мен айта алай, халкъгъа айта, яда, масала, бир юреги инанмай, бир башгъа затгъа инанса, мени къоюп деп айтгъан, мен о адамны не намазын, не оразасын, бир затын къабул этмежекмен деп айта Аллагьу Таала. Гьей Адам пайхаммар уланы, мен нече де яхшы инсанны бу сакълайгъанман мен. Сен вёре-вёре къара амалынга, ким учун этесен. Ким учун этсенг, шо адамгъа сен болажакъ этген амалынг. Мен учун этсенг, магъа болажакъ, амма мен учун этмесенг, деп айта Аллагь, ким учун этген буса, шондан сен алажакъсан къыямат гюн ажрунгну. О адамгъа берип болмажакъ, этген амалынг пуч болажакъ, къардашлар. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьар заман дуа этеген кёп болгъан: Аллагьым, Тилимни ялгъандан сакъла. Юрегимни мунафикъликден сакъла. Амалымны гёземеликден сакъла. Гёзлеримни хыянатлыкъдан сакъла. Сен, Аллагьу Таала, гёзден де бар затны билеген Аллагьсан, мени шу яман ишлерден мени сакъла, Аллагь, деп шу дуаны кёп эте эди. Кёп этилме тарыкъ, къардашлар, ораза ачагъан вакъти и ораза ачгъандан сонг шу вакъти лап да инсанны дуасы къабул болагъан ер. Масала, кёплеригиз бардыр, уланыгъыз иче, масала, атагъыз намаз къылмай, яда, масала, анагъыз намаз къылмай, явлукъ байламай, къызардашыгъыз, къызыгъыз, не билейим, бир тюрлю кёп зат бар. Олагъа да бизин гючюбюз чатмай яхшы Пайхаммарны йимик мекенли айтмагъа. Аз-маз сама айтмасагъыз, вообще балагь тюшежек. Но айтмагъа да тарыкъ, уьстевюне шу вакътилени къоллама тарыкъ, къардашлар. Ораза ачгъанча, муна гьали намаз чакъыра тура, я Аллагь да, атама намаз къылдыр, ол яшларым намаз къылдыр, яшым ичкисин ташлатдыр, сигаретин ташлатдыр, яман амалын ташлатдыр, Аллагь. Ораза ачгъанча да тилейсен, гьатта къурбанны да ашап, бирдагъы, я Аллагь да, я Аллагь да. Муна шу вакътилени къолласагъыз, иншаллагь, динли болажакъ сиз де, ожагъыгъыз да, ва баракат да болажакъ. Кёбюсю къарасагъыз, динли ерде бола баракат. Динли ер. Неге десегиз, шу вакътилени къоллайгъан бола, бир. Экинчиси, бек яман ерде де бола баракат. Бек капир ерде. Огъар не десегиз, ахыраты ёкъ олагъа вообще. Олагъа Аллагь берген дюньялыгъында шондан битежек шоланы иши. Амма бизин халкъ, биз заманда бир гюнагь къазана, заманда бир унута дуасын этмеге, заманда бир яхшы кёп заман унутабыз дуаны этмеге. Шулай этген заманда не баракат ёкъ, не байлыкъ ёкъ, не онча ахыратыбыз ёкъ. Гьар затдан аз-аз, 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 бир затдан да етишмейбиз. Ону учун о вакътилени, къардашлар, къоллама тарыкъ. Эрме ярамай шу вакътилени, гьайын этигиз, къоллагъыз, дуалар этигиз, бизге тилегиз, сав юртгъа тилегиз, гьакимлерибизге тилегиз, барына яхшы болсун деп тилесегиз, иншаллагь, олар яхшы болса, сизге, бизге яхшы болар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны Абдуллагь, Умар асгьабаны уланы айта, эшитдим дей Расулуллагь айта туруп, Нугь пайхаммар савлай йылын тутгъан эди оразасын, эки гюнден къайры, Къурбан байрам ва Ораза байрам, эки гюнден тутмагъан эди. Давут пайхаммар йылны яртысын тутгъан эди. Давут пайхаммар бир гюн тута, бир гюн ача, бир гюн тута, бир гюн ача. Пайхаммар лап да макъталгъан ораза шу. Ну, шундан кёп болмасын деп айтгъан. Ибрагьим пайхаммар гьар айдан уьч гюн ораза тута эди, гьар айдан. Шонуки савлай йыл тутгъанда йимик санала эди, ва оьзю булай ораза тутмай ашап турса да, уьч гюн ораза тутса, айны ичинде не бола? 10 гюн, 10 гюн, 10 гюн бере Аллагьу Таала савабны, ва бир ай тутгъандай бола. Бирдагъы гелеген айда уьч гюн тутдунг, 10 гюн, гьар гюнге 10 гюн бере чи Аллагь. Савлай йыл тутгъанда йимик оьзюнг ашап да турасан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бир-бири сорагъан заманда, ораза тутгъанмысан деп, тутгъанман дей. Къараса, ашай. Ону маънасы затдыр, айны башында уьч гюн тутгъан, савлай ай тутгъанда йимик савап языла о адамгъа. Ону учун гьали, масала, ишчи кёплер бар, гьали бир исси де болуп битмеген. Исси болса, адам болмай буса, уьч гюнден сама аз болмасын, къардашлар, оразасы. Уьч гюнден сама. Неге? Ражаб айны барына тутгъанда йимик, иншаллагь, саналажакъ. Амма Ражаб айны толу гетирип тутгъан адам да, уьч гюн тутгъан адам да озокъда тенг болмажакъ. Ну, савабы сама болажакъ, иншаллагь. Бу башында, ортасында, ахырында сама шу сыйламагъыз, уьч гюн сама сыйламаса, ораза тутуп, бу адам магьрюм къалма бола, къардашлар, бу Ражаб айны ичинде баракатдан. Расулуллагь алейгьиссалату вассалам авлакъдан гелген бир аъраб, ну, хумаракъ деп айта дагъы олар, хумлу. Гелген заманда айта: «Я Расулуллагь, сен нечик ораза тутасан?» — деген заманда Пайхаммар огъар бек ачувланды дей. Гьатта бети къызарып гетди дей. Умар асгьаба айтды дей: «Дагъы сорама шу соравну», — деп. Сонг артда айтды дей: «Я Расулуллагь, мунча не этдинг сен?» — деп айтды дей. О заман айтды дей: «Сен шолай ораза тутсанг, сав йыл ораза тутсанг, сени не оразанг ёкъ, не ашагъанынг ёкъ, не бир затынг ёкъ сени», — деп къайнашды дей. О заман айтды дей: «Я Расулуллагь, уьч гюн ораза тутса нечик бола гьар айда?» О заман айтгъан: «Савлай йыл тутгъандай болажакъ шо адам». Маънасы, шо Аллагь айтгъанлай, оразаны эгер уьч гюн ораза тутса, айны ичинде гьар гюнге Аллагьу Таала бере 10 гюнню, савлай ай тутгъандай бола. Давут пайхаммар неге макътагъан деген заманда, Давут пайхаммар бир гюн ораза тута, бир гюн ача эди, душман гелсе де къачмай эди. Шу затны айтгъан Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Савлай йылланы ораза тутуп, бир душман гелсе, тутгъан заманда о бульдозерни теберип чыгъып къалажакъ, сен осал болажакъсан. Ону учун бу динге де болгъан къуваты ва гючюнден давгъа, затгъа да болгъан къуваты Давут алейгьиссаламны. О заман айтды дей Умар асгьаба: «Я Расулуллагь, итнигюн ва хамисгюн, шу эки де оразаны гьакъындан айтсанг», — деп айтды дей. Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «Хамисгюн ораза тутма булай гюндюр, инсанны амаллары, этген амалы бары гётериле гюн. Савлай жуманы ичинде этген амалы шо хамисгюн гётериле адам. Итни гюн деп айтгъан, о гюн де сыйлы гюн, неге тюгюл эсе мен о гюн тувгъанман деп айта Расулуллагь алейгьиссалату вассалам. Ва магъа биринчи вагью тюшмеге башлангъан гюн, вагью Аллагьдан, шо да, къардашлар, мен тувгъан гюн, понедельник гюн. Итни гюн. Сагьигь токъташгъан гьадислерде. Ону учун да мунда бу затдан къарагъан заманда кёп далиллер бар, къардашлар. Пайхаммарны тувгъан гюнюн оразадан оьзю сыйлай буса, мавлет гелген заманда Расулуллагьны тувгъан гюнюн мавлетден сыйламакъ дагъы да гючлю сюннетлерден. Сонг ярай, къардашлар, шу Ражаб айны, масала, уьч гюн тутма да ярай, лап азы. Шундан бираз къолайы, гьар понедельник, гьар четверг, шу Ражаб айны ичинде. Гьар итни гюн ва хамис гюн, итни гюн, хамис гюн, итни гюн, дёрт бар онда, дёрт де дёрт, 16 гюн, 15 гюнлери сизин болажакъ, иншааллагь. Эгер тутуп берсе. Яни, тюзетмедим, сегиз гюнюгюз болажакъ. Жумада эки гюн тутасан, дёрт жумада сегиз гюнюгюз болажакъ. Шо да мадар, къардашлар, итни гюн Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тувгъан гюн, хамис гюн де бары да амалларыбыз гётерилген гюн, иншааллагь. Оразаны ачагъан заманда не дуа этсе яхшы деп языла китапларда. Дуа этсин деп айта Пайхаммар гьадислерине гёре: «Аллагьым, сени учун оразаны тутдум, сени, Аллагь рызкъы берип ача, о бизин рызкъы тюгюл о. Ну, биз къазангъан рызкъы тюгюл, биз къазансакъ да, Аллагь берген рызкъы о, къардашлар». Эсигизге геле, мен тер басып ишлегенмен. Тер басып ишлегенлер де бар. Аллагь рызкъысын бермей, шо кюйде къалгъанлар да. Ону учун Аллагь берген рызкъы о да. Аллагь, сени учун ораза тутдум, сени рызкъынгны, Аллагь, ача тураман, сагъа болсун минг макътав, мени оразамны, Аллагь, къабул эт, деп айта эди шу ораза ачагъан вакътиде этилген дуалар кёп. Тек, къардашлар, муну маъна тюгюл, оьзюне тилеме ярамай деп айтагъан зат тюгюл. Мунда огъар кёп дуалар къошма ярай. Гьаригиз анагъызгъа тилегиз, атагъызгъа тилегиз. Ата-анагъызны рази этмей бусагъыз, олар да оьлген буса, биргине бир ёл бар, къардашлар. Шолагъа кёп дуа этмек, шоланы артындан кёп Къуранлар охумакъ. Муна биргине бир ёл. Ата-анасын оьлген сонг рази этип боламы деген заманда бола, эгер шо кёп дуалар, кёп садагъалар этсе шону артындан. Экинчиси де, ата-анагъызны къурдашлары, къалгъан къурдашларына гьюрмет этсегиз де, ата-анагъыз шогъар рази болажакъ деп де бар. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гишилеге бара болгъан бир-бирде оразасын ачмагъа чакъыргъан заманда, шол гиши булай оьзю уьюнде ашагъан заманда башгъача дуа эте болгъан, гишилеге баргъан заманда башгъача. Гишилеге баргъан заманда гьар заман айта эди, неге гишини ашын ашагъандан сонг айта эди: «Аллагь, буланы ожагъында гьар заман ораза ачагъанланы ачдыр, ашатдыр, Аллагь». Дагъы да айта эди: «Аллагь, буланы ашын яхшылар тюгюл эсе ашамасын. Гьар заман булагъа яхшы адамлар гелип турсун. Булагъа малайиклер салават салсын, дуа этсин, Аллагь», — деп, муна шуну да тилей эди, къардашлар, гишилеге баргъан заманда. Амма оьзюнде буса: «Аллагь, сени учун тутдум, сени рызкъынга ачдым. Аллагь, мени оразамны къабул эт», — деп айта эди, эгер ожагъын ачса. Сонг, къардашлар, иншааллагь, бизге тангала, бугюн болажакъ уллу гече. Мен гетген жума айтгъан эдим, неге деп айтсагъыз, гетген жума, масала, бу жума ерде гетме сюегенлер бар буса, заранее барып къалса, бир зат да болмай. Бугюн етишмей де, тангала эртен барып къалсагъыз да ярай, къардашлар, къабурлагъа. Ахшам барсагъыз да ярай, тангала. Тек оьзюню китапларда гелген дагъы, бугюн бармакъ. Бугюн ахшам экинден сонг, тюшден сонг болгъанлар барып, уьюндегилени, атасын, анасын къабурлагъа бармакъ сюннет. Эргишилеге сюннет, къардашлар, къатынгишилеге сюннет тюгюл десек, ялгъан болажакъ. Бирев де ёкъ заманда ярата къатынгишилеге. Огъар да салгъан условияны, къардашлар, бир зат да ачылма ярамай. И уьстюне баргъан заманда къабурну асси болуп йылама ярамай. Шу заманда салгъан къатынгишиге, биз онда язгъанбыз, эс этгенсиздир. Строго запрещается деп язгъанбыз къатынгишилеге. Шолай айтгъан заманда да гире, къардашлар. Ону бирев къарап, ва, Пайхаммар башгъа олай айтмагъан чы деп, шариатда къаршы деп айтма да боласыз сиз. Тек ону салгъанбыз, ону къошуп къойма ярай. Присутствие мужчин. Эргишилер бар заман категорически ярамай къатынгиши бармагъа къабургъа. Ону учун шагьарда къардашларыгъыз бар буса, гелме сюе, я, тангала гелсин, тангала бирев де болмажакъ, масала, ахшам. Бирев де ёкъ заманда таза, намаз жувунуп, йыламай, башын да ябып, бар затын да ябып, гелип, гьюрматын сакълап буса, къардашлар, ярата къатынгишилеге. Шу ерни яхшы англама тарыкъ. А бизинкилер, гёресиз, къабурланы ичинде Аллагьны эсгереген, дюньяны вообще базы леззетин бузагъан затгъа къарасанг, бу якъда как ичи ачылгъан, бу якъгъа бурулса, башы ачылгъан. Аллагь сакъласын, ондан бар малайиклени де къувалайгъан хасият о. Англашылды чы, къардашлар, бугюн уллу гече, тангала бири, Аллагь буюрса, дагъы. Ражаб айны тангала биринчи гюню. Неге не этме ярай, къардашлар? Эртен намазны алдында этме тарыкъсыз. Сюннет оразаны, эгер тюш намаз болгъанча ашамадынг буса, шо заманда да сагъа этме ярай сюннет оразаны только. Борчну ярамай эртен намазда оьтгермеге. Сюннетни тюш намаз болгъанчагъа, эгер ашамагъан бусанг эртен, ярата. Эгер юхлап къалгъансан, тургъансан 8. Гьали ашамагъансан, сув ичмей, бир зат этмейсен, ораза негет этсенг сюннетге, шо санала, къардашлар. Сонг тангала сагьат 10-да Халимбекавулда мажлис алим бар. Уламалар, алимлер жыйылажакъ. Тангала сагьат 10-да, тюш намаздан битеген кюйде болагъанлар, савап сюегенлер, иншаллагь, барсагъыз, пайдасын гёрежексиз, иншаллагь. Соравларыгъыз ёкъдур? Неге? Мен ният этдим Ражаб айны сюннет оразасын тутмагъа, сюннет, Аллагьу акбар. Эгер борчугъуз бар буса, мен ният этдим Ражаб айда, Рамазан айда къалгъан оразамны Ражаб айда тёлеп тутмагъа, фарз, Аллагьу акбар. Гьа? Негет борч. Негет борч. Негет этмесе бир амал да болмай. Негет борч. Сюннетге де борч. Башгъа тюгюл сюннетге, гьали сюннет ораза, гьа, негет де сюннет тюгюл. Сен негет этмесенг, оразанг саналмай вообще, ёкъ.